Íslendingur er í einangrun á Landspítalanum með COVID-19 veirusýkingu, sá fyrsti sem greinist hér á landi. Hann kom til Íslands frá Ítalíu fyrir 6 dögum. Lögregla og heilbrigðisstarfsfólk vinna nú að því að kortleggja ferðir hans. Almannavarnir hafa hækkað viðbúnað úr óvissustigi í hættustig í fyrsta sinn. Viðbúnaðurinn er án fordæma hérlendis. Heilbrigðisráðherra fullyrðir að fjárframlög séu tryggð til að bregðast við ástandinu sem kann að skapast. Alþjóða heilbrigðisstofnunin lýsti í dag yfir hæsta viðbúnaðarstigi á heimsvísu vegna COVID-19. Staðan á fjármálamarkaði hefur ekki verið verri frá því í fjármálakreppunni 2008. Veiran er ekki skilgreind sem heimsfaraldur. Líkur á enn harðari átökum í norðurhluta Sýrlands hafa aukist eftir að tugir tyrkneskra hermanna féllu í loftárás Sýrlandshers. Yfirvöld í Tyrklandi hafa opnað landamærin til Evrópu fyrir flóttafólki. Gott kvöld. Í byrjun er rétt að taka fram að þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og á rúv.is. Íslendingur á 50-aldri er í sóttkví á smitsjúkdómadeild Landspítalans með COVID-19 koronaveiruna. Frá þessu greindu yfirvöld á blaðamannafundi síðdegis. Og það er einstaklingur sem að á 50-aldri íslenskur einstaklingur sem að var á skíðaferð í norður Ítalíu sem að greindist með þessa sýkingu og það er skemmst frá því að segja að þetta er einstaklingur sem að fór með fjölskyldin sinni, eiginkonu og dóttur ásamt fleiri Íslendingum í skíðaferð þann 15. Febrúar og kom heim þann 22. og veiktist nokkrum dögum eftir að kom heim og sýnataka sem að tekið var í gær staðfesti þessa veiru. Sem betur fyrir er þessi einstaklingur ekki alvarlega veikur, hann er með svona tiltölulega væg undanfara einkenni. Það er verið að rannsaka eiginkonu og skoða málið betur, dótturuna líka og fleiri einstaklinga í kring. Þetta skíðasvæði heitir Andaló og það var í Trentino, það er víst í útjaðri af einu þessum svæðum sem eru skilgreind sem hættusvæði, þannig að það er greinilegt að þessi veira, hún virðir ekki algjörlega landamæri héraða og það svo sem vissum við fyrir. Það er verið að því að kortleggja nákvæmlega hvar hann var, hver hópurinn var sem hann, eða hvað einstaklinga voru í þessum hópi með honum úti og hverja hann umgengst hér heima eftir að heim kom. Einstaklingurinn er sjálfur að skrifa niður í samneti við hverja hann hefur verið og síðan er þá teimi á vegum almannavarna, bæði heilbrigðisstarfsfólk og aðrir, sem að fer í þetta að rekja þessa samneiti og hverjir þurfa að fara í sóttkví. Það er undir stjórn lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu. Við erum núna rannsóknarteymi lögreglumanna með heilbrigðisstarfsmönnum að fara yfir alla þessa þætti og vinna samkvæmt því plani sem við þekkjum. Er hann í skóla að vinna eða hvað? Þetta er einstaklingur sem er í vinnu út í bæ. Á stórum vinnustað? Ég bara reynilega veit það ekki hvað hann er stór. Hættustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna smitsins næst hæsta viðbúnaðarstigi. 50 stofnanir efla þá viðbrögð aukasamráð og öryggisvörslu. Hættustig almannavarna segir það að við séum með ástand sem að þarf ekki endilega að vera neyðarástand en kallar á enn frekari öflugri viðbrögð. Þetta snýr að samvinnunni fyrst og fremst, aukinni samhæfingu allra aðila. Þannig að við erum ennþá að bæta í viðbúnaðinn. Og þó að séu þetta bara eina tilfelli sem að við ráðum auðvitað vel við, að þá erum við núna að undirbúa okkur undir það enn frekar en áður að stíga þannig inn í þetta ef að frekari útbreiðsla verður. Ég held að það með alveg gera ráð fyrir fleiri smitum og hérna hversu mörg það verða, það er ógjörningur að segja nokkuð til það en ég býst alveg við því að þau verði fleiri, já. Nú er verið að skoða að setja sér lækni, sér vaktalínu læknis til að sinna þessum málum og það á líka að styrkja símsvörun í síma 1700. Nú, síðan er það aðila sem sinna sjúkraflutningum, þeir eru í viðbragðsstöðu og hafa fengið sérstakar leiðbeiningar. Nú, þeir sem að væru veikastir þyrftu þetta meðferð á sjúkrahúsi og þar horfum við til Landspítala og kannski einhverju leiti til sjúkrahússins á Akureyri.
Þórólfur leggur áherslu á að það hafi verið vitað að veiran myndi koma. Hann biður fólk að halda ró sinni og undirstrikar að aðeins 5% þeirra sem smitist veikist alvarlega. Þannig ég biðla til almennings að fara eftir okkar leiðbeiningum sóttkví og ef að fólk í sóttkví heima og biðum að vera þar, að vera ekki að fara á mannamót, fara innan aðra og hlýta þeim leiðbeiningum sem við höfum gefið það. Og eins ef að fólk þarf að fara í einangrun að það hlýti því mjög vel. Ef að fólk gerir það ekki, að þá muni þessar ráðleggingar og þessar aðgerðir ekki virka. Þannig að við treystum á almenning að taka þátt í þessu með okkur. Já, hættustig almannavarna var virkað í dag vegna smitsins. Rögnvaldur, hvað þýðir það? Já, við notum almannavarnastíginn til þess að lýsa alvarleika á stöðunni sem við erum í. Við erum búin að vera ósti frá því að þetta kom upp og nú náttúrulega með þessari greiningu á sér smiti hérna staðfesting og þá færum við okkur upp á hættustig og svona bæði að gera sýnilega fyrir hérna, viðbragðsaðil og almenning hvað við erum að gera og líka svona til þess að senda skilaboð út í þeirri sem að hlutur ekki á allir en núna þurfum við að fara að kíkja þess á sín verkefni á hættustig. Og hvað eru það að gera núna? Bara að halda áfram okkar stöðu. Það hérna við erum búin að vera að vinna í þessu og undirbúa þetta og eins og búið að koma fram að það var alveg vita að þetta myndi koma til okkar. Og þannig að þetta er henni bara hvað þessi að fara eftir áallinu, geta orðað þannig. Hverju viljið þið beina til fólks? Já, bara að fylgjast vel með leiðbeiningum sem að koma. Náttúrulega heima síðan landlæknis er langbesta upplýsingarlindin til þess að nota. Þannig að eins og búið að koma fram, það eru margar heimasíður og hérna leiðir til þess að sækja sér upplýsingar en íslenski fréttamiðlar og heima síðan landlæknis eru áreiðanlegustu upplýsingarna fyrir Ísland. Og hverju viljið þið beina til fólks að gera ekki? Að sækja sér upplýsingar á ranga staði og hérna en bara sem fylgja þessum leiðbeiningum og líka bara muna að náttúrulega verum í ís og öll saman, það er bara þannig og þetta er ekki eitthvað einkamál sóttvarnalæknis eða almannavarna og þessi litli hluti sem við getum öll ekki þátt í eins og gæta sóttvörnum þó að hendur sleppa því takast í hendur og allt þetta sem verður alltaf verið hamra á. Ef við gerum þetta þá náum við að hægja á og kaupa okkur tíma og við getum dregið úr álægin. Þannig ef við tökumst öll saman á við þetta þá náttúrulega mun hjálpa til. Hvernig lítur svona næstu dagar út hjá ykkur? Bara svipa eins og búið að gera undarfæri. Það er búið í mörg hvernig að líta og við ætla bara heldum áfram í því verkefnum. Svo ætla komum upp óvænt hérna verkefni eins og núna síta þess að þá var yfir álag á 1700 hérna símanúmer hjá hérna, læknavaktinni og það þurfti að bregðast til því og þegar fólk var að ringja svolítið inn á neðurlínu því að náðu ekki samband þarinn en það er búið að kippa því í liðin þannig að fólk getur ringt þangað til að fá upplýsingar. Takk fyrir þetta, Rögnvaldur. Við fylgjumst sjálfsögðu áfram með. En við hittum í dag á blaðamannafundi þetta smit, heilbrigðisráðherra, ráðherra almannavarna og lækni á smitsjúkdómadeild. Það er sjálfsögðu komur ekki á óvart en ég heyri sóttvarnalækni á hverjum degi og þetta símtal var pínlítið öðruvísi. Nú er búið að gefa út að hættustig. Hverju breytir það fyrir fólk? Það breytir í raun engu nema því að hér er fylgst mjög nánar með frá hverjum tíma og ástandi metið á hverjum klukkutíma í raun. Þannig að það er bara að vera að fylgjast mjög betur með og mjög náið með öllum nýjustu upplýsingum og þá er hægt að breyta viðbragði eftir því. Það er spítalinn auka fjármagn til að takast á þetta? Já, við höfum gert ráð fyrir því að það verður tilteknar aðgerðir sem að spítalinn hefur þegar ráðist í. Og það hefur fengist fjármagn til þess að standa strauma þeim aðgerðum. En svo er það þetta þannig að það skapast af þessu fjölþættu kostnaður í samfélaginu öllu og við höldum þeim kostnaði til haga eins og við höfum áður gert þegar almannavarnar ástandir að ræða hvort sem það út af eldgosum eða öru þvíumlíku. Við erum sjóð í því miður að bregðast við og kunnum að bregðast við undir álagi. Þá gerum við það með því að gera það sem gera þarf og höldum kostnaðinu til haga og bregðum svolítið. Eru einhverjir nú þegar í sóttkví? Það er að sjálfsögðu hérna, þeir sem búa á sama heimili og viðkomandi og einn vinnustaður komin í sóttkví. Er þetta svona umfangsmesta svona vinna sem þið hafið farið í? Já, við erum vön rakningusmiðlega í kringum alls konar sýkingar sem kom upp, það þarf að gera þetta við margar tegundir sýkinga en þetta er lang umfangsmesta aðgerðin sem við farið í. Það eru fleiri sem hugsanlega þarf að hafa samband við og þetta með að setja í sóttkví er nokkuð sem hefur ekki verið notað neitt að ráði gegnum tíðina. Já, og hérna á samhæfingastöðinni er líka yfirmaður læknavaktarinnar Gunnlaugur, já, þið lentið í smá vandræðum í dag.
Já, það kom aðeins yfirálag hjá okkur fimmleitið. Við vorum búin að tvöfalda mönnun til að búa okkur undir þetta eftir að fyrsta tilfellið greindist, en það reyndist ekki alveg nóg, þannig að nú erum við búin að þrefalda mönnun á 1700 símanum og fjölga símalínum og auk þess erum við með samning við hjálpalínu Rauðakrossins. Ef það verður yfirálag þá færist fólk yfir á hjálpasíma Rauðakrossins sem getur svo varpa tilbaka til okkar þeim málum sem við þurfum að sinna. Og hvað fólk að velta fyrir sér? Það náttúrulega aðalega spurningar ferðalög, einkenni, hvort að þurfa að hafa áhyggjur, hvort að þurfa að láta skoða sig, taka sýni. Og hver eru ykkar svör við því? Já, við náttúrulega byggjum á tilmælum sóttvarnalæknis og ég vil bara ítreka að benda fólki á að skoða heimasíðu landlæknis, landlæknir.is, þar sem eru upplýsingar hættusvæðin og ráðlegginga hvað fólk á að gera. Það mikilvægast er ef fólk er í vafa að hringi 1700, ekki að birtast inn á heilbrigðisstofnanir, mögulega smitandi af veikinni. Og er farið að róast núna? Já, klukkan 5:30 eða rétt fyrir 6 voru 12 að bið, þannig að við vorum búin að ná tökum ástandinu mjög fljótt. Er eðlilegt að þetta klikki þegar svona mikið liggur við? Við vorum búin að tvöfalda og reknum með að það væri nóg. Við höfum alltaf reynslu úr svínaflensunu 2009 og mislingafaraldrinum í fyrra, en það bara meiri óróleiki núna en það sé bara fólk á að halda rósinni og hafa samband ef það hefur spurningar. Kæra þakki fyrir þetta, Gunnlaugur. Og á sjúkrahúsinu á Akureyri er líka mikill viðbúnaður og þar er Úlla Árdal fréttamaður. Já, hérna á sjúkrahúsinu á Akureyri hefur... Tómiði hækkaði hróðum eitthvað. Þetta var geggja. Takk fyrir að koma. Já, við erum þokkalega í stakkbúin eins og aðra stofnanir í heilbrigðiskerfinu held ég. Við höfum verið undanfarna vikur að uppfæra viðbragðsáætlanirnar. Við höfum haft víðtækt samráð við sóttvarnalækni og embætti landlæknis, einnig sóttvarnalækni hér á Norðurlandi og almannavarnir og víða. Þannig að við erum og svo höfum verið að uppfæra og bæta birgðastöð okkar við hlýðafatnaði lyfjum og svo kynna fyrir starfsfólki líka. Þannig að ég er eins held ég vel undirbúin eins og hægt er. Er einhver þröskuldur á því hversu mörgum þið getið tekið á móti? Já, það er náttúrulega alltaf einhver þröskuldur á því hvað við ráðum við. Við erum ekki það stórt sjúkrahús en fólk eru oft að miða við til dæmis eins og hvað eru margar öndunarvélar. Á Landspítalanum voru 26 eins og kom fram á blaðamannafundi í gær. Hér höfum við 3 öndunarvélar sem eru hæfar til að sinna mjög alvarlega veikum sjúklingum. Þannig að það er svona, þar liggur kannski grensan hjá okkur fyrir þessa alvarlegustu veika. En síðan ef að verður einhverju sem eru kannski minna veikinn en þurfa samt á sjúkrahús, þá hefur við svona, já, sveigjanlegt hvað við getum tekið við mörgum. Við getum ráðið því svolítið eftir hvernig við bregðumst við, stigvaxandi. Takk fyrir þetta, Sigurður, og við segjum þetta gott hérna frá Akureyri. Já, takk fyrir það, Úlla Árdal. Boðað var til blaðamannafundar í sendiráði Kína á Íslandi síðdegis í dag vegna COVID-19 veirunar. Þar sagði Xi Jinping, sendiherra Kína, að kínversk stjórnvöld hefðu gert allt sem í þeirra valdi stendur til að hindra útbreiðslu veirunar og vísaði gagnrýni annað á bug. Sendiherrann segir fréttir smit hér á landi ekki hafa komið sér á óvart miðað við þróunina í nágrannalöndunum. Kínversk stjórnvöld séu tilbúin að aðstoða Íslendinga í baráttunni við veiruna. Þetta er mjög leiðinlegt að hafa þessu tilfelli og ég von sennlega fyrir nokkur dögum að þetta getur ekki gerst hérna á Íslandi. Ég ætla að gera mér best til að veita og til að finna svona hvað er rétta leið til að vinna saman. Og við erum tilbúin til að veita svona aðstoð hvernig sem er og hvernig sem þar. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur lýst yfir hæsta viðbúnaðarstigi vegna koronaveirunnar. Fjármálamarkaðir hafa tekið skarpa dýfu og vikan hefur verið svo versta síðan í fjármálakreppunni 2008. Our epidemiologists have been monitoring this development continuously and we have now increased our assessment of the risk of spread and the risk of impact of COVID-19 to very high at global level. Smitin á heimsvísu nálgast nú 84,000 og veiran hefur dregið hátt í 2,900 til dauða. More than 20 vaccines are in development globally and several therapeutics are in clinical trials
We expect the first results in a few weeks. Ástandið hefur einnig slæm áhrif á markaði. Flestar vísitölur hafa lækkað 3-4% og þessi vika er svo versta frá því í kreppunni 2008. Áhrifin á ferðamannaiðnaðin á Ítalíu eru strax orðin veruleg. Fjöldi flugfélaga hefur dregið úr ferðum þangað en staðfest smit eru orðin fleiri en 650 þar í landi. I dati che ci hanno dato gli alberghi e le altre strutture ricettive che sono disdette che vanno dal 70, 80, 90% anche in zone che non sono zone colpite dalle ordinanze regionali. COVID-19 er þó enn ekki orðin að heimsfaraldri. If we say there's a pandemic of coronavirus, we're essentially accepting that every human on the planet will be exposed to that virus. The data does not support that as yet. Til okkar Már Kristjánsson, yfirlæknir smitsjúkdóma á Landspítalanum. Nú liggur fyrir að það leið vika frá því að maðurinn kom til Íslands og þangað til að smitið greinist og hann fer í einangrun. Eru líkur á því að það séu fleiri smit? Þetta verði gerður ráð fyrir því að það kom fram á fundinum í dag og vonandi ekki en heldur þurfum að gera ráð fyrir því. Það kom fram líka, það eru 20 manns í sóttkví. Hefur bæst í hópinn síðan í gær? Já, sko, það hefur bæst í hópinn sko, í tengsli við þetta tilfelli, náttúrulega, og síðan eins og kom fram hjá Guðrúnu hérna á þann, þá hefur bæst við líka vinnustöður. En ég er ekki alveg kláraði hver er heildartalan. En veistu, er það stór vinnustöður? Nei, mér er ekki kunnið til það. En sko, nú hefur náttúrulega mikið mætt á ykkar deild á Landspítalanum. Hvað er búið að greina mörg sýni þar núna? Sko, á verudeldinni hefur verið greint eitthvað réttur yfirlega 50 sýni sem hafa verið neikvæð fyrir utan þetta fyrsta í dag. Og þannig það er daglega verið að fara í gegnum einhver tilfelli. Mm. Maðurinn sem við ræðir, hann er í einangrun. Aðrir hafa verið settir í sóttkví. Hver er munurinn þannig? Já, sko, við setjum þá í einangrun þar sem að þú ert með staðfesta sýkingu, aðrir sem hafa verið útsettir en eru einkennalausir, þeir fara í sóttkví og síðan þarf að fylgjast bara náu með sko, framvindu einkenna og ef að þau koma þá þarf að grípa til greiningaprófs og eftir að þau koma að setja fólki í einangrun þá eftir þetta eða að leggja á sjúkrahúsi eða tilefnið til. Hvernig er spítalinn eða sjúkrahúsið undir það búið ef að smitum fjölgar og þetta verður ástand? Já, við erum með, sko, við erum með hérna plan til þess að grípa til og höfum virkjað það í dag. Það er sem sagt, ef það fjölgar, þá sem sagt, þurfum við að leggja meiri sem sagt, rými spítalans undir. En Landspítalinn er þeirra að gæfa aðnjóðandi að hafa mjög mikið af fagfólki og frábæri fagfólki á að skipa sem hefur unnið mjög gott undirbúningsstarf þannig að ég held að við séum bara ágætlega í stakk búinn en auðvitað náttúrulega eru takmark fyrir því hvað hægt er að gera og mikilvægt eins og sóttvarnir yfirvöld er að gera en að draga úr sko, fjölda tilfella sem að kynni að koma til kasta heilbrigðiskerfisins á hverjum tíma. Þannig að við getum ráðið við viðfangsefnið. Þannig að þið teljið ykkur bara býstnaði vel í stakk búin til þess að takast á þetta miðað við allan þennan undirbúning. Já, ég held að við séum bara ágætlega í stakk búin. Nei, gott að þeirra. Takk fyrir komuna. Þá að öðru. Eftir að 33 tyrkneskir hermenn féllu í loftárás sýrlenska stjórnarhersins í gær hafa átökinum Idlib hér að stigmagnast og líkur á enn harðari átökum hafa aukist. Bashar al-Assad, Sýrlandsforseti, hefur þegar náð til baka stórum hluta þess landsvæði sem hafði fallið í hendur uppreisnarmanna og er Idlib síðasta stóra vígi þeirra. Sýrlenski herinn er studdur af þeim rússneska og íranska. Uppreisnarmenn njóta sumir stuðnings Tyrklandshers. Það er ekki einfalt mál að skilgreina hverjir eiga hluta máli. Meir en 100, jafnvel 100 ólíkir hópar hafa átt þátt í átökunum sem sýrlendingar hafa þurft að þola í næri 9 ár. Vopnuð hreyfingarnafni Hayat Tahrir al-Sham hefur að mestu stjórnað í Idlib að síðustu. Hreyfingin er oft sögð hafa tengsl við Al-Qaeda. Líkt og yfirleitt áður eru það almennir borgarar sem þjást einna mest. Í þessum mánuði einum hafa minnst 134 almennir borgarar verið drepnir, þar á meðal yfir 40 börn. We now have 950,000
displacements going on in absolutely horrifying conditions. People have nothing and they have no place to go. Atlantshafsbandalagið kom saman til fundar í dag að beiðni tyrkneskra yfirvalda. NATO allies provide support for Turkey today. We augment their air defenses. We have AWACS plane helping to patrol the skies. And we also have port visits and provide support in other ways. But allies are constantly looking into what more they can do to provide further support for Turkey. Nærri 4 milljónir flóttamanna, stærstur hluti þeirra frá Sýrlandi, dvelja í Tyrklandi. Í morgun ákváðu tyrknesk yfirvöld að opna landamærin í trássi við samkomulag við Evrópusambandið. 100 héldu af staði vonum að komast til Grikklands eða Búlgaríu, en bæði ríki hafa brugðist við með að herða landamæraeftirlit til muna. Flestar raflínur í dreifikerfi raforku verða komnar í jörð fyrir árið 2025 og ljúka á uppbyggingu ofanflóðavarna fyrir árið 2030, samkvæmt tillögum sem ríkisstjórnin kynnti í dag. Mikið tjón varð á innviðum í fárviðrun í desember og skipaði ríkisstjórnin átakshóp til að gera tillögur að úrbótum. Hópurinn skilaði tillögum í dag. Beint tjón raforkufyrirtækja, fjarskipta fyrirtækja og stofnana er milljarður króna. En nátt er að meta tjón fyrirtækja heimila og bænda að fullu. Það liggur ekki fyrir en síðar á árinu, en ljóst er að það er mikið. Þá hefur KPMG reiknað það út að hver dagur af vinnustöðun í óveri sem þessu kosti samfélagið 1,7 milljarða króna. Áætlunin sem gefin var út í dag hljóðar upp á 540 aðgerðir og taka til orkumála, fjarskipta, samgangna, almannavarna og samhæfingar. Þær skiptast nokkurn veginn jafnt eftir landshlutum. 192 af þeim eru nýjar og 40 eru aðgerðir sem voru á áætlun en er búið að flýta. 27 milljarðum verið varið í flýtingu þessara aðgerða. Umfangsmestu aðgerðirnar felast í lagningu raflína í jörð og uppbyggingu ofanflóðavarna. Árið 2025 á jarðstrengjavæðingu dreifikerfisins að vera svo gott sem lokið í stað 2035 áður. Ljúka á uppbyggingu ofanflóðavarna allt land, en snjóflóða á Flateyri í janúar beindi sjónum að því að framlög í ofanflóðasjóð höfðu verið notuð í önnu verkefni og að uppbygging snjóflóðavarna væri langt á eftir áætlun. Nú á að ljúka þessu verki árið 2030. Þá ætlum við að líta til veður, en það er óhætt að segja að spár gerir ráð fyrir risjóttu veðri næstu daga og gular viðvaranir eru víða í gildi. Það lægir víða og dregur úr ofankomu í kvöld nema austast á landinu, hvessir síðan aftur á morgun, einhver syðst á landinu með austan stormi en mun hægar í vestanlands. Él eða snjókoma tíma í flestum landshlutum, hiti verður í kringum frostmark. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Skíðamaðurinn Hilmar Snær náði ótrúlegu afreki í dag þegar hann varð fyrstur Íslendinga til að vinna stigabikarinn í Evrópumótaröðu fatlaðra í Alpagreinum. Nokkrir af bestu knöpum landsins leiddu saman hesta sína í gærkvöld þegar keppt var í 5 gangi í meistaradeildinni í hestaíþróttum. Kínverski sundmaðurinn Sun Yang var í dag dæmdur í 8 ára bann fyrir að neita að taka lyfjapróf. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Íslendingur í einangrun á Landspítalanum með COVID-19 veirusýkingu. Hann kom til Íslands frá Ítalíu fyrir 6 dögum. Lögregla og heilbrigðisstarfsfólk vinna nú að því að kortleggja ferðir hans. Vinnustaður mannsins hefur verið settur í sóttkví. Almannavarnir hafa hækkað viðbúnað úr óvissustigi í hættustig í fyrsta sinn. Viðbúnaðurinn án fordæma hérlendis. Heilbrigðisráðherra fullyrðir að fjárframlög séu tryggð til að bregðast við ástandinu sem kann að skapast. Alþjóða heilbrigðisstofnunin lýsti í dag yfir hæsta viðbúnaðarstigi á heimsvísu vegna COVID-19. Staðan á fjármálamarkaði hefur ekki verið verri frá því í fjármálakreppunni 2008. Veiran ekki skilgreind sem heimsfaraldur. Líkur á enn harðari átökum í norðurhluta Sýrlands hafa aukist eftir að tugir tyrkneskra hermanna féllu í loftárás Sýrlandshers. Yfirvöld í Tyrklandi hafa opnað landamærin til Evrópu fyrir flóttafólki. Þá er þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra í rúv appinu. Verið sæl.